Nyo guna cara bawa ro ni. Kiban cara tak pegat awak pakai je ni. Lam teh dapat so. Na cara lam teh dapat so. Pulam pang, pulam kuning atau lam topi. Rencana lu nak pasal lam topi nyo. Nah, lamnya aku tak culuk. Cocok. Kiban bawa ro ni. Cocok puan. Ya rekan-rekan, mio cocok. Jino berarti tak pasal. Kah? Nyo awak-awak yang pakai tak nyo. Kau pasal ke nyo. Ya rekan-rekan. Hanali.